O, ie, wel, wy'n cofio nawr, o'n i'n jyst fel tad iddo fe, wel, o'n i'n galw i fel i fam fe bob wythnos yn y fe, hael neu storon, gwynt neu glaw yn y fe, brawn i'n gwyner gan amla, o'n gofio gronfa lawr yn y social security menu, ffein ofnadw yn y fe. Dy beth wy'n gofio, ie, fydda i ddechrau nawr, o'n i'n ffilmo fan hyn, dy beth wy'n gofio gweithio fe nawr, ti'n dipyn o ganwr yn neud i beth dyn llath yn y fe, wel, mae eisiau cof ar dyn llath. Nawr, gwydwch chi nawr bod mynd i'w moyn peint o lath, carton orange yw sa, hanner dwsin o wyau, wel, peint o lath, carton orange yw sa, hanner dwsin o wyau, mae'n mynd i gael yn y fe nawr, o'n i'n cofio yn y fe nawr, chi'n gweud un o'n da, a fe'n gweud rhywbeth arall, wel, yn cofio Mrs Davies T. Top nawr, neu Mrs Jones Kennol House, nage Mrs Davies T. Top, Mrs Davies T. Top oedd hi moyn nawr, 2 peint o lath, carton orange yw sa, hanner dwsin o wyau, a 2 iogurt, wel, ond oedd hi war yn... O'r ysgol gynradd felly, i ysgol ramadeg gweilod y bonc. Ratho cemeg oedd Mr Herbert. Fe hefyd oedd yn gofalu am gôr yr ysgol. Oedd cwr da fi, ond oedd Hoyw ddim yn rhan o'n fe. Oedd ddim diddordeb da fe mewn cerddoriaeth. Pyrotechnics oedd popeth da Hoyw. Oedd e'r cemlab yn smithereens i'n blwyddyn, oedd yn bloody nuisance y gweud y gwir. Oedd y nerfs i'n racs ar ei ole. Oedd gas dy fe fi ac oedd gas dy fi fe. Oedd e'n canu yn ei steddfod yr urdd o gwbl. Iawn oedd ei gweithio chi o. Oedd ddim ounce o music yno fe o. Chwiodd ei gan i'r protest songs, allai weithio chi o'r pawb yn y bloody ysgol mewn protest. Glywes i ddim swt sŵn yn y mywyd, oedd e'n boen. Sawl ffordd mae rhaid i'n cerdded lawr. Cyn bod yn galw benzin. O sawl un o'r môr ar glod hen ar weld. Cyn i ddigos cael ei ddyn. Sawl gwaith mae'n rhaid pil canwn ffri. Cyn bod mewn 4 bedrym. Mae'n adeg y ffrind yn chwydyn i gwynt. Mae'n ateb yn chwydyn yn gwynt. Sir Herbert? Portmeilion? Cloes Oswald? Saundersfoot? Ar ôl mae'n hanner dwsin o wyau, wel, ddim eisiau hanner dwsin o wyau, achos o'n i wedi sôn am y fferi, achos o'n i ddim yn neud nhw wrthnos ni, achos oedd Mrs Davies wedi dod lan i ffyrir, wel, wedes i beth am 2 peint o lath nawr te, a pown o felyn, menyn, meddai, margarine, mi niwso bod droi gwcan, wel, oedd menyn y fer y fan, oedd dim margarine. Un arall a gafodd grin dipyn o ddylanwad ar ddatblygiad Ricky oedd y canwr gwerin Elfed Celt. Talon y ros oedd e'n pryd ni yn y fe, yn erbyn hyn mae'r jawled wedi newid yr enw yn y fe, fel yma'r cynghorwyr yma yn y fe. To beth, sôn am gynghorwyr, glwysach e'r hen stori gwerinol am y 2 gynghorydd yn mas gan... Ynglyn â Ricky Hoyw. O, ie. Oedd e'n arfer syrwyd i ôl y bar o bryd i'w gilydd am yr dro yn y fe, ie. Ac yn gryndo, a no i yn canu y de, ie. A lawer i dro bys yn mynd troi at y fi a gweud, Elfed, mynd y fe, dyna nenwyd i chi'n gweld, Elfed, mynd y fe, o, lycyn i as y llais fel chi, gyda fi, gwrynda mynd y fi, se Daniel Ross yn gwybod beth wyt ti'n neud i ddifraig e bob nos lun, llais soprano beth e gyda ti, yn hwyl hyn ffasiwn gwarinol Gymraeg gyda fe, yn o'r hen ffawr Gymraeg o fyw, a fel hyn bys ni'n canu yn y dyddiau yna, Mae'n hariad i'n dal yn fy morglyn, pob nos gyda fferm dros di, ac rwy fynnau'n cydion i baglwm, a mae baglwm yn ferf da hi,
Dan gan i horchfaid a gafel yn fy nerb. Ac mae'n byd debyg mae canu elfyd Celt, ysbrydolodd y cyfieithiad y môr gan werin Saesneg All Around My Hat gan Ricky. Fighting hap, mi dreiliaf yr helagen ac mae gyd am fighting hap. Pedwar byth llaw ag un dydd, ac os gofyn unrhyw un pam, y reason rwyf fi'n gwisgo fe, mae e gyd am fy nghariad sy'n ffam i rei. Gyd am fighting hap, mi dreiliaf yr helagen ac mae gyd am fighting hap. Pedwar byth llaw ag un dydd, ac os gofyn unrhyw un pam, y reason rwyf fi'n gwisgo fe, mae e gyd am fy nghariad sy'n ffam i rei. Mae e gyd am fy nghariad sy'n ffam i mi. Un diwrnod, daeth un o impresarios mwyaf byd pop i dafarn yr hos. Wrth gwrs, byddai ddim yn arfer dod i lefydd fel hyn, ond ar yr achlysur arbennig yma, mi ddes i yma i wrando ar Elfed Celt yn canu, gan feddwl wneud record ohono fe. Fel oedd hi'n digwydd, oedd Elfed yn methu bod yma, oedd wedi gorfod mynd i'r ysbyty yn sydyn iawn i gael operation go gas, hernia, os dwi'n cofio'n iawn. Ac yn ei le fe, yr oedd y bachan mawr enw Ricky Gay oedd e cyn dyddiau S4C, wrth gwrs. A munud agorodd ei geg, wedes i, Dafydd, contract, beth bynnag wneud i. A byth o roi contract i hwn. Ac wrth gwrs, na'r camgymeriad mi anes i riod. Oedd... Castell Newydd Emlyn? Ie. Oedd, roedd... Rhaid byddyn? Ie. Tan fai, bod gwyngyr. Oedd, roedd Ricky ar gyrion busnes ioi. I aros nes byddai rhywun o fewn y busnes yn digon craff i sylweddoli dalent fawr, fe gymrodd swydd fel rheolwr band rock and roll. Ai Ricky oedd y cyntaf i sylweddoli posibiliadau fideo yn y byd hwnnw? Nage. Ond dyma'r fideo gyntaf iddo i chyfarwyddo. Gyd i gwplan dyn ni nawr, chi? Cut!